Tournament ya Ndizi FC turanyeroke Ndizi mashinani ni yabetetense weekend ye sechinsemo chia rigoma abwase ebiminano bitatu byagosoretiwe abwase timu ya Ndizi FC yaligetie egosorie ngema yayo kogenda makali yechigori 3-6 segosorie yamo na goikorwa chigolinye seibere ase chigosori isato chanyare tukwariganirwa se county ya Nyamira chinsemo chirigoma ward morikito Frida Kirbo twariganirtie roboti rokobwatia asegeti ligoma ward me county ya Nyamira nigo Ndizi TV yarwete magega chigoli sato na kolengania machibu ye gosori yabo amona bagaka ba Global Legends FC au bachengera obwamereri ase gosori yum so nagokire sana na ngakiende onsi ndoche na inuse ino na intotoborokiwe umupira asenge njorero mwatote mirase mukonyara egemito yakabere ntwara magosa batwaka substitute chire korabaro setake lakini bino togo kigemia next ngobwatori yare umupira numuyorenge batrende the comeback ya Ndizi TV also yarenge so impressive nengia yokogokie senge njo na bachaka konyore gorie ntangani Ivo within 10 minutes batofunga chigori sato umupira wabotori oromobe egosori ya kabere abagaka ba Keroka Legends nigo baingira Ndizi TV na kubabatisa chigorinye asibere asabagaka bo bakera ekoko ogukina gwingoyo imeyorogongo rwa Gusii boigo nigo baganirie ababwatani agwesokia elyogokinia engoyo nigo bairaniria mbye mono ase Ndizi TV asokwarigania chigosori bunecho boigo kogania abasaye gosoa ase enkoyo abantu bali baito abanene bato support tosire enkoye ito ya Gusii asengenjo ntobwate talent ime ya Gusii lakini ito tabwati ntobwate bantu ba sponsor mupiro ito Gusii Keroka ndigereria nje no muntu mbwate miaka 57 bado tunaendelea kuhimiza vijana babegeti especially ruseye ntambe twalego saba abantu baito mwenge chie bichane byebike in sports and sporting activities such that their energy chinguru chiabo chinyinge chitumekega na andi to develop the talents abagaka nigo basabiri ubeswana nine chigosori ase gwetira Ndizi TV chigosori chiyo kiragenderere ase chinsemo ime ya Gusii twakira umpiro umya tokwira ni Ndizi TV supporting uneba toletera unaboni ya school cha siekiru ngosaba Ndizi TV beke friendly chibemo naliaba muratwa fuidiska aliaba murali bakwenda guchikulie ibintu bire bibe dawa za kulevya onege mwe yakabere jale ntwale ngensa first half second half ntwale kabisa na twale merwa kayo ntwatema ngoira naliji abaki bana ngambe ya mwana so shirikiano kutwashirikiana bana chigole jibe na twabuye ese gosori na bokobwa ondedro gosonyare kobago kuikuru kolende obuywa mbwato gosira kese cyangwa obuywa kabire na gosori yakabire okatwabire togosiri buna Ndizi TV FC igone gotote abuna congratulations ase Keroka Legends FC aso gotubwa kolende chinsemo chiri twaba maega ntone kibune ntunde kubwati nenyare kobaga kondrabia asensemo ya batiotereria nigo bagokerete enkoyeyo na boigo kogania abasaye gwesokia elyogokinia chitalanta chiabo igonko batei mwensi mwarigereria nande mwacha mwashudia tia kuna kobera bere isikugaria gose vijana mokora jigasindita taranyora faida nchuaga bworo ke talent yawe kera Ndizi TV no bali kuba promote na kubagendera buna bono ga Nyamira bali balinge bosongo balinge nande bagenderete kubareta amo na kuborokerelinga talent yawe na bigwenete mukiririgo Frida Kerubo Ndizi TV